Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Innaka anta allamul ghuyub. Iskola waskur lan ilinga sira. Iskola nalikane dawuh. Lafaz kola ditafsiri yaqulu disebut bakal dawuh sapa apa. Dina kolan fi'il madhi nak yaqulu fi'il mudhari. Padahal kejadian niki di masa mendatang. Yaqulu tegese bakal dawuh sapa apa Isa maring Isa. Fil kiamati ing dalem dina kiamat. Allah dawuh ning Isa atau bihan krana mencemooh atau krana melehno li kaum maring kaum Isa. Dewe Allah ngeten ya Isa bin Maryam. Ye Isa bin Maryam. Anta ana ta sira. Iku kulta iku ngomong sira, utawa nyariatno sira. Kulta ngomong sira, linnati maring manusa. Ini kabeh cerita wingi faktane Isa terus dianggap pangeran. Iku asal usule piye? Anta kulta linnat ittakhidun. Ngalapo sironi ing ingsun ittakhidhu mengambil sira kabeh to ngalapo sira kabeh ni ing ingsun wa ummiyalan ing ibu ingsun dene kemarin ilaha ini ing pangeran loro min dunillahi tanpa ngitung saliyane Allah maksudnya dadi telu saliyane Allah salah dua Tuhan di luar Allah jadi min dunillahi memiliki tafsirane di luar Allah dua Tuhan di luar Allah maksudnya telu kalian Allah. Kala matur sapa Isa waqt arada kali temen ndredeg sapa Isa. Waqt arada kali temen ndredeg sapa Isa. Mature ngaten subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Subhanaka kalan moho suci panjenengan. Dawa subhanaka tanjihan krana bersihno utawa nyucikno lakamaring panjenengan. Amma sing perkara. Layani tukang ora pantes apa ma bika kelawan panjenengan. Minasari kisangking musyrikan wa wiri lan saliyane sari. Ma yakunu li an aqula ma laysa li ma yakunu ora ana iku li berhak kedue ingsun ma yang bagi tegese ora sayujo ora pantes li kedue ingsun apa an aqula yen to ngucap sapa ingsun ngucap ma ing perkara laysa kang ora ana apa mali kedue ingsun dihakken lan barang sing bener khobaru laisa utawi dewe hakim dadi khobare laisa wali te dawuli kulit tabini krana tabin krana memperjelas ya ini mau kula terangaken terus iki asal usule kaitane mek keterangan kula iki dadi nabi ulul azmi niku gangsal nggih Nabi Muhammad Ibrahim Musa Isa terus sinten Nuh Ewa semanten ya. Nabi 5 yang ulul azmi ini Nabi Muhammad itu hanya disyariatkan oleh Allah amit tabi millata Ibrahim apa? Jadi Nabi secara kenabian itu sing ken dadi tokoh panutan Nabi sinten Ibrahim. Ya, amit tabi millata Ibrahim Hanifah. Sebab itu dalam selawat ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Jadi selalu Ibrahim, acuannya pada periode Nabi Muhammad itu selalu Ibrahim. Karena ini kementerian matur. Nabi Isa itu gaya kepemimpinannya terlalu sakral, terlalu spektakuler. Di wonge itu ya ora rapi, terus wonge khusyuk, menjauhi segala pantangan. Pokoknya cara dia itu entek oleh zuhud, entek oleh warok. Wes ngoten mboten ate gak ada kasus sing secara lahir. Wes ngoten malih mukjizate terlalu spektakuler gini ku utawa murid wong mati nambah wong picek. Mun tak entuk anu mukjizat nganti saged muridno tiyang napa. Akhirnya Isa malah kecelakaan. Gini sing seneng nganti darani pangeran to anake pangeran. Sing gedeng darani tukang napa. Jadi kasus kula terang. Jadi Isa akhirnya kecelakaan loro-loro. Sing seneng berlebihan darani pangeran to anake pangeran, sing gedeng darani napa. Sebab itu gaya kepemimpinan Isa itu ora dinut Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad meskipun nabi paling top sayyidul awwalin wal akhirin malah sing ditonjolno iku al-arad apa al-basyariyah sisi-sisi kemanusiaan. Mergo nabi trauma engko dikoyono Isa. Yaiku dimirip-miripno kaya pengen. Karena faktane Isa itu dianggap pengiran, akhirnya ditakok itu pengiran. Aan takul kalina kita dulu wa ummiya ilahi napa? Kowe apa tahu Isa nyari atno manusa kon nganggep kowe pengiran. Jawab Isa subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li napa? Ya Allah saya enggak pernah melakukan itu. In kuntu qultuhu faqad alimta. In kuntu lamun ana sapa ingsun. Iku kultu ucap ingsun hu ing ikilah kata ittakhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Kalau perkataan itu saya katakan, saya ucapkan, faqad alim tahu. Monggo teman-teman nggih pun pirsa panjenengan hu ing ikilah tahu. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Ta'lamu pirsa panjenengan ma ing perkara ufihi kang nyamarno ingsun hi ing ma. Fi nafsi ing dalam awak dhewe ingsun. Panjenengan pirsa napa sing teng ati kula. Wala a'lamu ma fi nafsi. Wala a'lamu lan ora ngerti ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem awak dhewe. Kang ing dalem zati panjenengan. Wala a'lamu lan ora ngerti sapa ingsun ma ing perkara fi nafsi kang ing dalem zati panjenengan. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Ema tegese perkara tuwi kang nyamar panjenengan hi ing ma. Maklumat kita kanging pira-pira kemakluman jenengan. Ini disaleni malih innaka anta allahul innaka sak temne panjenengan anta panjenengan innaka sak temne panjenengan anta panjenengan iku allahul ghuyub itu zat-zat sing mirsani alam gaib zat-zat sing ngerteni barang sing gaib sing urung terjadi utawa sing mestine terjadi. Jadi gaib sing disebut Quran wonten 3 gaib dengan arti akhirat dadi swarga neraka gaib yang akan terjadi nggih atau gaib yang sudah terjadi tapi orang hanya tahu lahir tok tapi jebule mboten. Lah ketiga-ketiganya ini Allah mawon ingkang pirsa innaka napa anta napa alamul. Ini kalau terangkan malih itu menyangkut la ilma lana ini. Kasus ini kalau terangkan bahwa manusia meskipun mereka itu nabi niku tetap sering salah prediksi. Ning arepe pangeran salah prediksi. Sebab itu Nabi itu trauma saking kasus-kasus Nabi didereni angger ditakoki pengiran terus sing aman muni subhanaka utawa muni innaka anta alamul ghuyub. Kasus ini dijawabke napa la ilma. Sama tak ceritanya ini yang di hadis sahih. Nabi Muhammad ketika ngawali jadi nabi itu banyak mendapat rintangan terutama saking paman-paman ini ku Abu Jahal napa Abu Lahab. Terus teng mriku nu wonten preman pasar uga itu jenenge Umar. Umar itu preman pasar. Entuke mangane ngenteni diduwong nak menang dene entuk mangan. Itu saking preman. Pokoke preman jalanan entuke mangan nak baradu. Gitu. Gitu nak menang terus entuk mangan. Soalnya dalan-dalan. Terus Kanjeng Nabi secara basariah itu lebih menginginkan Abu Lahab atau Abu Jahal yang masuk Islam karena itu paman-paman. Tapi perhitungannya pangeran lain, malah sing dikai masuk Islam preman pasar. Itu hal yang tidak dibayangkan lagi. Jadi kumat. Sebab itu dalam banyak hadis itu diterangkan banyak kisah di mana Nabi ora koyo sing diterangkan. Sampai tengah di hadis sahih itu, versi hadis sahih lagi. Niku Abu Thalib mawon mata ala wiril iman. Terus akhirnya Allah menghentikan inna kala iman ahbabta walakin tahu ayat dinaku. Mulane kowe gegeman ngelem kiai krana dungane mandi. Wong Nabi Muhammad itu dungan Abu Thalib ra kasih kan. Mulane kula bolak-balik matur, mukjizat itu aja berlebihan. Kaya Isa itu saking berlebihane malah sing seneng nganggep pengen. Padha kowe nak tang terkenal dongan mandi, iku ora wong saleh tok sing golek, wong ambek tombok nomor golek. Jadi akhirnya gak prestasi, nggih nggih. Wape nyalokno bupati sowan kowe, petinggi ya sowan kowe. Wong wedok golek penglaris akhirnya sowan. Engko wong ape golek nomor ge sowan kowe. Jajal kowe sesuai keulamaan, pokoke terkenal tukang ngajari salat. Engko sing golek kowe wong saleh tok. Utawa wong dolim sing pengen to.
Ini bukti nak teori kula ini benar. Sesuatu yang spektakuler itu tetap mendorong kita di luar agama. Misalnya kita terkenal donga mandi, nanti sing goleki ora wong saleh tok. Wong nomor, wong pilkada, sampai wong sing di luar kepentingan agama, buka toko, penglaris. Itu masalah sebab itu makanya kalau maksud ulul azmi yang Nabi Muhammad gak boleh ngikuti termasuk Isa. Sebab itu Nabi Muhammad setiap kali ngendikan malah dimulai nama anak dasar misukum, aku mau menung suami sukum sepadan itu. Jadi ustaz juga manusia itu bagus itu mulai Nabi. Lha kula bolak-balik matur nggih. Akhire Isa itu saking sakral, malah kelangan loro-loro niku sing seneng berlebihan darani dene pengira. Sing gedeng berlebihan darani sihir atau anak jajan. Anak zina itu ra bisa. Kan kena jadi dia terlalu sakral resikonya nggih ngoten. Kowe ngelirik rada tok kecewa penggemar. Perkara ning anggap kowe terlalu suci, sehingga menurut tok kecewa. Kalau krungu nak kowe dibeli doyan duwe ya kecewane ber. Sing guwet sing alasan gedeng sing sunang akhire saiki kecewa. Karena kamu terlalu sakral. Ya, mulane cerita-cerita tentang sufi niku wonten seorang wali tenggene Multazam. Tenggene Multazam niku wong jenenge wali kepingine ra mboten kepengin sugih kepengin Pak. Ya Allah, saya ini mboten minta apa. Saya hanya minta jenengan takdir mboten maksiati jenengan. Mergo dekne saking wedine teng pangeran. Saking khosaene pangeran donga teng Multazam pas itikaf niku mau kepengin dibebasno saking itu. Tapi di luar dugaan jawabane pangeran pakai fa'adhu ghufran. Nak wong ora tau dosa sifat ghafur ku ora tau aktif. Akhirnya tuh kalau syariat setengah kacau kayak gunane Gustur. Lho Gus Kiai kok banyak dosa padahal dia lho justru yang boleh dosa itu Kiai. Karena tahu cara istighfar. Terus ragu-ragu ora. Jadi wong awam ora oleh betul ora carane napa? Istighfar. Samane Kiai sing kendel ning proposal, kendel ning gone duwe-duwe coba wis pinter carane. Gue dalil ini. Orang kurang pasal, betul. Roh carane apa? Gendho nak marani lonte dari gendho. Nak kiai dari dakwah aman. Tapi nyatane bocah nonton tenan itu udah aneh ya. Dalam dunia kewalian itu udah aneh. Dulu itu ya banyak wali-wali maksur yang bina tiang-tiang nakal. Kata Tira kemarin ya ada Gusmik yang bina orang-orang nakal itu. Dalam sejarah kewalian itu panjang, mulai dulu zaman kali syukur sampai kemarin Gusmik ya orang boleh kata atau tidak kata, tapi itu sejarah itu panjang. Karena sebetulnya citra terlalu sakral itu tidak punya akibat baik, ke depan itu tidak punya akibat baik. Apalagi kalau membunuh agama, itu paling ekstrem. Soalnya saking sempurna nih, kiai nak gabah madun tidak bisa. Nyakral wong sitok membunuh ribuan kiai di sekeliling. Kok kiai naraba madun rabi itu yang liane kan lebih banyak. Dan itu wae luwes kok. Gara-gara kultus berlebihan ekstrim. Paham ya? Iku resikonya terlalu ekstrim. Sebab itu Nabi Muhammad itu pantangan. Sampai Nabi itu tenggene riwayat hadis Sofyan, tenggene tiang-tiang yang sering kultus itu sering dahar, terus Jawa ngemis. Pokoknya ngetokno dasar ya, intama ada dasar apa? Itu termasuk bolak-balik itu. Ketika Nabi menghendaki ini kalau cerita, ketika Nabi menghendaki Abu Thalib mukmin malah delalah rahimah ngati kabundut. Terus yang sebaliknya wong Nabi itu sangat benci dengan waktu. Mergo qatilu Hamzah. Warang ngerti Sayyid Hamzah itu atas dua yang ngawal Nabi menghadapi lawan-lawan mati dalam keadaan menggenapkan. Ini itu dibuka dadane dikunyah. Dipateni jenenge sampai Nabi sumpah-sumpah gak mungkin uang sing kaya ngene iki iso becik. Terus apa malah dikoleh salah kaminal amri sayun au yatu balihi au yu'adzibum fa innahum iku ora urusan maksud-maksud wong ora berhak untuk rahmat. Tenang, wasi malah diparingi iman katanya. Nabi bingung kan, atas nama wajib mukmin kudu ditompo, tapi sebagai basaria dia nyimpan apa? Dendam. Sebab itu tenggene riwayat Nabi arah wasi kon mirip. Pokoknya ku iman tak tompo, tapi do ketok wajahku. Mergo aku eling pamanku Hamzah.
Mereka si kiai itu siap ngoten niku. Uang sing rambut seneng iki adalah senenge anakmu. Paham ya? Uang sing rambut seneng iki ditetir dadi mertua. Uang kudu siap melihat sesuatu yang tidak disuka. Cara Quran wa asa antak rawsean wa khairul. Uang wis jenis klunak-klunuk nganggur, di bojo ra judes, ora iso sugih. Mergo sitok nerima, sitok penganggu. Itu akan memperpanjang kemiskinan. Tapi nak judes, kan gak seneng kok di bojo judes. Tapi gara-gara judes bojone jadi pekerja keras. Kemiskinan cepat berhenti. Mulai cara Quran teorinya jadi ngoten wa akhiruhun nabi ma'ruf. Nggih. Iso wae kowe gedhe tapi wa ala wa fi khairan kadira. Iso wae wong wedok di sikap tertentu yang kamu tidak cocok tapi wa ala wa fi khairan kadira. Itu paling gampang judes. Tentu kita tidak simpati sama bojo judes. Tapi efeknya kan biar apa men bojo kok nak. Itu memperpanjang kemiskinan. Paham. Jadi intinya Nabi pernah salah juga. Ini kan malaikat, minta adili. Malaikat juga pernah salah. Nabi itu sama. Nabi Muhammad itu sejarah ini hadis sahih. Nabi itu sangat ingin Nabi Thalib muslim. Malah boten. Paling gedeng wasi malah dibaringin apa? Iman. Itu begitu terus. Isa gimana? Isa ketika khusuk kelunak-kelunuk ya ora nyangka, nak terus blunder malah dianggap pengen. Tapi malah blunder malah dianggap pengiran. Sing seneng nganggep pengiran ya blunder. Sing blunder nganggep pikir ya blunder. Akhirnya Isa satu-satunya nabi sing diadili pengiran ditakoki ya anta qultalin nabi tasubini wa umya ila dini napa minggu. Paham. Jadi sesuatu itu kudu dipertimbangno tenan. Umat sausé nabi itu terus iya, mulai nabi sering ngutus umat kok istihad. Mereka mesti wonten problem-problem sosial sing kudu dipikir sebab akibat. Makanya dalam sejarah ulama istihad itu macam-macam. Itu contoh paling gampang Wali Songo. Wali Songo itu wali itu 9. Itu bukan nilai nominal 9. Tapi memang kita harus mengakui secara fakta ya harus 9. Misalnya ya yang terkait birokrasi, kita butuh masjid di kabupaten. Itu tentu tidak butuh umat-umat soleh-soleh sampai mati Mustafa. Itu mesti kaitannya kebijakan yang melibatkan bupati dan DPR. Kemudian ada Islam-Islam di kampung yang tidak pernah bersinggungan dengan Islam kota. Itu butuh kiai-kiai tahlilan, tunak-tunuk dan kemudian ada alam-alam masyarakat bisnis ekonomi. Dulu kayak zaman Hotspot Raminoto. Itu gimana saat perdagangan batik ini Solo itu dikuasai Cina atau wong non-Muslim. Tentu pergerakan Islam kota kepingin perdagangan apa? Islam sehat. Sebelumnya PSI ya, kenapa serikat kenapa dagang. Artinya apa? Dibutuhkan tipikal-tipikal pejuang yang ulama kayak Sunan Ampel. Terus yang Kalijogo mantan preman. Sunan Bonang direputasi nobatno preman. Terus Sunan Kudus terkenal birokrat. Sunan Kudus itu selalu punya rumus seorang ulama atau wali itu harus dekat pejabat. Jadi Sunan Kudus itu rumusnya selalu begitu. Dan itu nyata. Dulu ketika ada ismi atau ada Islam di Jumat, Islam ya diundangkan saya. Orang boleh tidak cocok, tapi nyatanya akibat contoh itu masjid mana silat apa? Mau cocok, mau cocok, mau akibat positif itu. Artinya selalu ada ulama-ulama yang punya pilihan begitu. Rian Sunan Kudus di dalam sejarah. Nah faktanya sejarah ini Islam bisa masuk dalam pedagang, peristiwa Aceh, lewat kultural kayak Kalijogo, lewat wong alim atau Sunan Ampel. Sakit didik Sunan Bonang alim, sakit didik Raden Patah apa? Macam-macam. Paham? Tapi kemudian manusia itu sektarian wow, ambil awal SDW di kerosot bener. Itu terus dilawan ilmu sufi jenis ujuk untuk merosot bener. Termasuk ini wow, gue minta anakmu, anakku kok raso. Iwak itu mergo kowe ra ikhlas kowe saleh anakmu, "Wan sak saleh aku anakku raso." Ini enggak jadi suruh dikandani malah bapak itu ujuk jenenge. Mergo dene jangan dene saleh kok anake raso. Iku ora ujuk Pak Lus. Sajane ora perlu ngono, kan salat yang kewajibane makhluk mbek Allah. Ora usah bawa-bawa anakku ora. Lho kula nak ngandani anak kula salin, ngandani salat.
Sholat itu nyembah yang punya dunia ini. Jadi kok anak tua sholat, itu kan nuruti dinasti generasiku ben sholat terus. Sangka dinasti sholat jadi sholat, sangka dinasti alim jadi alim. Tapi itu sudah hadis tidak boleh begitu. Jadi salah juga itu bolak-balik. Sebab itu para nabi bertakwa pangeran paling aman yang muni innaka anta alamun. Karena sesuatu itu mesti tidak seperti yang kita duga. Terus kasus Abu Lahab, Abu Jahal ini ngoten. Pangeran itu nabi pikirannya Abu Jahal, Abu Lahab itu keluarga. Sebab itu berharap mereka lebih dulu napa? Malah yang masuk Islam itu Umayyah. Ternyata benar pangeran secara teori, ya secara teori-teori ilmiah, atau teori rasional. Itu paling benar pangeran. Mereka dugaannya nabi kan mau Abu Lahab, Abu Jahal keluarga. Mestinya lebih mudah didekati. Sebab itu dalam sejarah pertama yang didakwai nabi sinten Abu Lahab, Abu Jahal. Pokoknya keluarga tapi mereka wangkir akhirat akal. Tapi ternyata yang masuk Islam riyen Umar. Mereka ngeten, kafire Umar itu perkara salah asuh nonton. Di premane Umar mereka salah asuh. Dene ra roh, preman dadi itu ra roh, pokoknya salah asuh. Bangka turunan preman gendut jadi gendut. Pokoknya perkara salah dikit salah napa? Nah Abu Lahab, Abu Jahal kafir diniati secara politik. Berhubung dekne sadanatul Ka'bah, sing tukang jaga Ka'bah, wong-wong do tuwa, dekne belok bati. Wong-wong do nyembah berhala, dekne melok apa? Intinya dia dianggap pemimpin. Terus dekne diperhitungan, lah anak aku iman mbek Muhammad, aku jadi anak buah. Nah kafir diperhitungan wong tobat itu. Mulane teng Quran wonten ayat sing menunjukkan teori kula ini bener, sampeyan delok teng tafsir. Abu Jahal, Abu Lahab itu orang yang sangat meyakini kalau Muhammad itu orang yang jujur. Ya sampai mereka melakoni al-amin. Muhammad itu orang yang jujur. Dalam ilmu tarikh, pertama Nabi untuk wahyu munggah gunung. Pertama mukadimah teng khotbah ngeten, ya Ami. Andaikan saya cerita bahwa batu ini mengeluarkan kuda, apa kalian percaya? Jawabnya paman wali sundi mat jarobna alikan apa? Kajikan. Musuh aku cerita sing mau halal percaya mat go kowe ora tau go. Bisa beban to nabi ku barek saleh. Wis ora ana potongan rai bodoh. Nggih to zaman akhir wong ora kaya Mustafa potongan atau bodoh iki. Apa meneh potongane wis menunjang. Itu kan ora mungkin. Jawab paman kali di majarotna alikan apa? Kajikan. Aku ora tau rahmat kowe goro. Ini sampai dilakoni alami. Terus Nabi mulai ngelingno, fa ini nadhirul lakum bene fi azabin sakit. Aku diutus pengiran ngelingno bene fi azabin apa? Sakit. Itu sok ben ono siksa. Tapi Abu Lahab pertama ngrikon tak benar kaya Muhammad alihada jamak tanah. Kowe ku sial Muhammad. Wong tuwa-tuwa pelara-pelara urusannya. Tak benar kaya Muhammad alihada jamak tanah. Terus akhirnya turun takbat jaga Abi Lahab wa terus Abu Lahab, Abu Jahal koalisi, Abu Jahal, Abu Lahab tokoh-tokoh koalisi Walid bin Mughirah itu tokoh sedanten. Abu Jahal, Abu Lahab, Walid, Utbah, Rabi'ah, Saibah itu tokoh sedanten. Nak kowe iman be Muhammad jadi anak. Nah itu sejarahnya hasadam ing dinapoan putih. Mereka orang iman mau hasad. Mulane tegene juz itu wonten ayat yang menunjukkan walaqat na'lam, nggih. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibu naka. Maka aku ngerti, aku itu susah. Innahu la yahzunukal ladzi yaquluna. Kamu itu susah. Mergo ngomong gak gelem iman mbek kowe. Fa innahum la yukadzibunaka. Pada hakikatnya mereka gak pernah anggap kamu itu susah. Tapi walakin zalimin di ayat lain apa ya? Mereka pancen mau iman. Keperhitungannya nak iman mbek Muhammad artinya jadi anak. Paham? Ngaji mah ngaji butuh nyali itu. Biasa kiai ngaji akhirnya jadi santri kan. Itu resiko. Waduh, tentang partai gede gitu. Tentang PKB. Anggota PKN itu ketua. Lah engkar sing perhitungane politis, wae dadanane. Mergo perhitungane politis. Lah secara teori ternyata begitu, fenomena hidup itu begitu. Kowe tambah ngakoni satu partai, ning partai gede anggota, nak partai cilik ketua. Kowe bener derekno ki gede, tapi akhir mau nuntut. Atuk buka nanggal penceng lah imam.
Waduh tiang omah nggih ngoten. Omah gede lah kumpul mertua, atau omah kenceng lah wae. Ternyata cara teori rasional Umar nggih ngoten. Umar itu kafire mergo gento, salah atau mudah dia tobat karena dia saat kafir gak diperhitungan pokok. Abu Jahal pula diperhitung. Wawat kafir nanti mati. Paham? Itu masalah diperhitungan urip. Nah nanti hidup itu ya kayak fenomena dunia sampai kiamat ngoten. Satu kebijakan kok ngambil perhitungan wah. Ora iso banyak konsisten. Bisa wong orde baru, saiki orde reformasi, saiki orde kok melok terus. Ndi perhitungan ngono terus. Angel. Oh, melok perhitungan wis angel. Lha ku zaman dhisik wong cerdas-cerdas ngoten. Apa-apa dihitung. Hitung. Paham. Jadi Abu Jahal ora gelem iman dhek ngakoni nek Muhammad gak ngarah goro, nek nahu lanjutan ibu. Nah, tapi dia ini sadar. Aku nak ngiman be Muhammad jadi anak. Biasa ketua jadi anak. Paham ya? Mana saat ini kadang-kadang sampai tuan gede sebagai bukti buatan berhenti. Tapi sampai buka pondok dia sebagai bukti itu mandi. Jadi untuk loro-loro. Paham ya? Jadi itu umur sejarah mas. Jadi Nabi sendiri itu ya biasa. Dia salah paham. Kutai salah juga tentang kersane Allah itu biasa. Jadi itu pun jadi sunnah. Sebab itu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana itu kuat. Terus niku wau Nabi Muhammad. Ini kan malaikat. Niku wau Nabi Muhammad. Terus kasusnya Nabi Musa. Nabi Musa bin Khadir itu dibukti. Bersama neraka kaget, tak jadi dia besok marifat muka sabar. Ben biasa-biasa aja. Tak susun gitu. Nabi Musa ini wis mlete-mletene nabi, Nabi sinten? Musa. Dene pidato teng Bani Israil khutbah. Soale wong takok Bani Israil, "Man a'lamun nas ya Musa?" Yang paling alim sakniki sinten? Jadi Musa ya anak. Ya aku. Ya bener kok cara saya, ndekne geng nabi ne. Kalau cara syariat takoki paling alim kowe kulo dari masuk. Tapi kan iso wae. Macul dua ilmu sing aku ora duwe. Misale ilmu tentang ketahanan hidup kan gitu. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Oh itu jauh tapi. Masih ada mudati Gusti dikasih cici-cici. Gitu. Masalah ilmu bertahan dalam kesulitan. Wes Nabi Musa jawab anak. Ya aku. Akhirnya Allah ngendikan ya Musa ora. Inna waru al-bahri ana wong sing aklama minta. Dan terus Nabi Musa mosok ana wong kok luwih ngalim timbang. Terus penasaran. Penasaran walhasil akhirnya ngene ta. Mungkin sampai ketemu wong aneh, syaratnya prosedure ya aneh. Sampai ketemu wong aneh prosedure itu aneh. Lah kula ora pengen ketemu sepundi Gusti. Ngene, kowe nggawa iwak sing wis dibakar. Dapak ning napa jenenge? Tarung iki ya perang. Kepet. Nah, dapak ning kepet. Tapi mati wis iwak det. Wis mateng kok habis dipangan. Teng rantang to. Ndak iwak wis mateng ambek lawo. Teng rantang nggih, teng rantang. Lah terus pundi Gusti alamate? Ya soalnya ngono mlaku-mlaku nang pinggir laut gawe iwak mateng teng rantang ambek bisa bener. Lah titenane pundi? Angger iwak iku obah terus mlayu. Iku ning ngono no. Kalau aku sing luwih ngalem timbang Nabi Musa ngoten, muni gangge ta ora kepanggih. Lah keton ora kepanggih ngeten. Bareng dekne ilang eling iwak ora krana panduane pangeran gak, tapi krana dekne selebut. Mergo ngelek, ketakok. Lah aku wis ngelek. Harapane ndi? Terus sing yu tak pinten nasi sadar tak iwak mau. Wong maju teng mriko balik. Lha Nabi lho, padahal Nabi elit termasuk ulul. Kemudian akhirnya walhasil tuh, macam ketemu orang Nabi Hidir ketemu Ramat lagi, lugu semua ante nih pinggir segor. Bagian ulama darah ini wonten suket hijau, mulai darah ini Khodir sampai kata Khodir artinya hijau. Jadi wonten segoro, wonten guduan cili hijau, lugu damai ngelamun betul. Mulai darah ini Khodir sampai kata apa? Hijau. Ini kan Balia bin Mulkan. Nah enak ngarep aku lek kena urusan ini. Ketahanan hidup.
Orang teruji lho, kados kula barang kan kiai mapan, urung teruji. Ngadepi masa-masa sulit mboten apa? Teruji. Canggih madun. Wah, intinya itu terus ketemu titik. Ya Nabi Musa itu. Aku dikandani pangeran nak jenengan luwih ngalim timbang kula. Asal usule sebunyi. Nabi itu tepat. Yang ini satu di ilmu tenggerak, aku di ilmu tengah kurang. Jadi kasus kulo nanti kan dua ilmu teng maksud tak roh. Ini maksud di ilmu teng kulo enggak roh. Itu untuk gampang ya wow. Walhasil itu, lawan jenis orang aneh. Nabi Khidir ngajak jalan-jalan. Mau ketemu santri pertama, ya saya melaku mubang-mubang bodoh ragu sendiri. Akhirnya wonten tiang sing di perahu tak akhir. Ana wong sawangane raine rai terhormat diken numpang gratis. Itu mari perkara ora di duwe. Akhire dikai tumpangan apa? Gratis. Bareng ngono ape tok pantai tok pelabuhan tok pantai. Niku praune dirusak. Ana bisa padahal di anane ya tanya. Ya oleh melok, tapi fala tas al yo takok. Ono apa ae takok. Jawabe Nabi Musa nggih. Nggih, mboten apa aneh-aneh lah ra takok. Tenang, bareng ape dibalekno posisi perahu ape berlabuh, ape mendarat di bolong. Nabi Musa aprot tahal itu guri kono apa? Jenengan wis nilai gratis saiki diru. Nabi ini dadi standar. Aku ra ngomong innaka lantas tadi amaya napa? Mau tak kandhani iki ora betah. Ya tapi intine Nabi Musa di sepuro. Dan sepuro tidak jalan-jalan malih. Ya, palakia gulaman pakota. Ono tak cilik dolanan terus dua kelati hidir tekek mati. Malah protes kan malah luwih dramatis kan. Asal tanamkan zakiatan diwirin apa? Nah. Wong ra dosa kok tekek mati. Bon, Nabi Khidir tetep ra jawab, malah nantang, kowe takok pisang nek tak pecat. Malah ora diterangno malah, lanjut ora aneh kan bakat aneh lho. Kowe takok pisang tak pecat. Paham ya? Mon ketiga akhirnya lha iki ketok nak nabi ku ndak sesakra sing dibarno kiai-kiai terwaro itu. Nah akhirnya malah aku. Nabi Khidir misalnya yang perkampungan, waktu kabeh bolak-balik kan cerita awalnya ra di duwe. Bolak-balik. Mulane benurut, muka dimaen perkara ra duwe napa? Akhirnya mlaku laku dene kampung. Ana tembok beton, tembok pondasi niku badhe rubuh. Cara saniki beteng napa-napa pokoke tembok gedhe. Ape Nabi Khidir di dekno, wae didanda. Wajah sajidara yuri itu ayang konton apa? Pakom. Jadi Nabi Musa mau bolak-balik kasih radhi deh. Kau lalau si talat takut tak alaihi adro. Bodoh pang tak ada ini. Nabi Musa itu sudah kesurupan juga. Tembok tapi rubah. Kue sing danda. Dan dalam keadaan radhi dua bodoh pang. Kalau seperti lagi takut seperti kalau sajidara yuri itu ayang konton pakom. Kau lalau si talat takut tak alaihi adro. Bojo apa? Mengwayar ada itu. Lha iku bukti nak nabi ustaz juga manusia. Selama ini wong arteno ikhlas itu kan ora tau njaluk. Pandene agar wong kiai sufi kan ora tau ngajakno proposal. Dia harus begitu. Kalau memang ke desa santri sono gunane ndak apa-apa. Tapi ndak sampai sunat loh, ndak apa-apa. Hukumnya ndak apa-apa. Kayak jamak kotor, hukumnya tempeke kan ya juzulil musafir ayat surat toh ndak apa-apa. Artinya sing afdal tetep itman. Jadi peke kan wonten lho hukum ya juzu. Orang musafir itu boleh kotor. Tapi kan bukan berarti sunnah, tetap al-itmam afdal. Ndak apa-apa. Mulane teh lau sita. Nak kowe karep ya yo ndak apa-apa. Makanya dalam keadaan gak duwe napa? Lah akhire kan intine kan instruksi terus, Musa instruksi terus itu mikir kakuati. Qala hadza firaku baini tak protes. Hadza firaku baini apa? Terus akhirnya diceritakno asal usul. Lah iki ketok nek ijtihad itu penting. Paham lan iki surugi ben rom. Kowe kudu rom mesti ijtihad itu penting. Anggir. Jebule ngeten, teng pelabuhan tak preman. Nggih, cara mriki Tanjung Perak atau Tanjung Priok kathah napa? Preman. Lah preman-preman niki senengane gak ada perahu sing ijek layak. Paham nggih, sing ijek layak. Lah pas ape ngliwati daerah preman itu dirusak ben gak menarik. Paham nggih? Jadi ra menarik itu bagian contoh syariat.
Paham? Iku nak kepen ada kok pejabat, ya coba itu pengaruh, mergo terus gak menang. Akhirnya kowe ora parek, subhat ora parek, Pak. Itu dipakai juga dalam Quran. Misalnya jadi cawe wedok, dipekeh sama delok. Wong wedok iku kesunatane tahwil sautiha. Suarane kudu digedhe-gedhe. Jadi nak cara hukum fikih, wong wedok ketika berhadapan dengan wong lanang, malah kan ketok semi maskulin. Ben lho nggih teng Quran ngoten. Ya nisaan Nabi termasuk dikandani fala taqdu nabil qauli fa'at ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Jadi ya nisaan Nabi dikandani intine termasuk kandanane fala taqdu nabil qauli. Iki nek omongan ambek wong aja swara sing rendah sing mendesak, sesuatu sing merdu. Mergo akibat fa'at ma'al ladzi fi qalbihi napa maradu. Mengko wong sing pikirane ngeres terus pikirane sing ora. Lha coba sekarang ana rondo teles ae. Umpama di perilaku ra sopan, iku cara awal luwih bener. Mergo terus madeng gak kepikiran. Tapi gara-gara sopan, nyuwun sewu ya iku lho badhe konsultasi agami. Pertama film, wah, zaman akhir kok ana wong seneng takok atur. Pertama salahane dileme karena takok atur. Terus dilem raine bodine. Nah, ini saya cerita betapa masalah itu bisa iya. Sopan itu kan baik, sopan. Tapi kadang dia akibat dari seneng dia akibat ngomong itu. Malah nih para tak untuk nabil kauli, payat malah di kalau dihin apa marut. Mengenai orang ngayu judes, kudu tiga prestasi. Mereka luwe aman tanpa pet. Benar. Jadi saya kira ini, nah orang cahayu judes wini, itu hormat. Maka jadinya kok simpati, paham ya? Wah, dia benar. Artinya kan menjadikan orang tidak tertarik. Dari apa sopan Islam? Kalau gue wayu sopan, ngomong, mesti uang gak ada nomor karu-karuan. Dan itu yang dipakai Quran, teori itu yang dipakai Quran. Fala atas gok nabil kauli, fayat ma'alladhi dikolbihin apa? Marus. Kan kula nate nasihati Mas Hermano, ki nak sugih wis uraan, hidup pidul. Wong sugih karismatik, ora ono wani utang. Nate waras karismatik lho, ora ono butuh. Lho kula tani ati, kula dadi wong alim. Kula ora. Ya ben ono wani ngaji, kula karismatik sungkan ngawur. Jadi sesuatu itu kudu diperhitungno secara ijtihad. Ya, orang sopan itu kan baik. Ternyata perempuan sopan enggak baik. Salah tasdona bil qaul itu sudah akibat payat maladi di qalbina apa? Dulu cerita-cerita wong selingkuh. Rata-rata ngoten. Bila perwama terus kamu yang ramah saja ramah. Istriku dia. Apa sama selingkuh ngelem bila urusan sing ramah-ramah to. Sing enake. Paham ya? Dan artinya istihad itu penting. Perhitungan apa istihad? Sebab itu Nabi Khidir iki ngoten, perahu itu dirusak ben gak narik minate penjaga. Padha saiki nek ana cawe do ayu utawa menarik kandhane, nduk aja pati menarik. Mari dadi fitnah wong liya. Paham ya? Tapi hukum iki mbok iso dimasalah ora urusan. Karena ini kan ilmiah, artinya saya ngaji ilmiah ora dalile. Nah sampean malah nuruti adat kok. Lha sampean wae draw sopan kok lem. Pertama ngelem sopan itu kepikiran macam-macam. Loh, cara kanca kula ngoten, Gus, kok akeh rodo swan ki dadi bojone minha ya. Pertama dia siraman rohani. Terus disiram bener. Lo cerita-cerita sing masalah-masalah rak niku to. Lah nek disiram tenan Islami gak apa-apa, misalnya di poligami utawa apa. Nendak tapi asal usulnya mesti ngoten. Pertama menarik, mergo takok seputar ilmu agama. Takokane sopan. Ngono go gula tuh. Malah menarik. Nah, menarik kan arah-arah berhenti di situ, setan yo kreatif. Oh, akhirnya jadi. Malah ora oleh. Wong wedok ora oleh sopan teman-teman. Pala takduk nabil. Takduk nabi masdar kudu artinya kan sopan ya. Pala takduk na ojo kudu sira bil kauli. Nah omongan ojo halus-halus nemen. Payat ma'al di kalbihi marad. Mergo wong sing pikirane ngeres kok pikirane sing ora. Ini konsep Quran. Iku nunjukno nek Quran beda berhukum adat.
Paham? Mulai saya mareni ngelemong sopan bareng mareni. Lo tak orang aneh tau? Orang jadi. Orang jadi. Walhasil Nabi Musa kan bukti salah, bukti istiadatnya salah. Jadi dia ngamuk tentang salahnya Nabi Musa kan bener. Wong perahu disilai, ditumpangi gratis kok baru. Salahnya Musa kan bener. Tapi lu bener sih. Mereka nak orang dirusak dia akibat dicolong. Nah, saya ini menyangkut tak cilik. Musa keliru menaik selain Musa kan asal tanahkan jadi yatam diwoi apa? Atau diktasean terus dibule Nabi Khidir jawab. Ini wa amalullah mufatana aswa mu'minai qasasina ayu sebenarnya ayu dikolma tu dianam fakufra. Farat na ayu dikolma rubuma seorang menjaga tahu atrosan apa? Cakile iku tak intene wong maksud. Sebenarnya mati kabeh. Nanti tuwek. Anak cilik kan rung kalah lah katanya saiki timbang mati kurangan. Tapi coba akoni lho. Mulane tak muka dimae, aku wis nginceng arah. Mergo kowe ora iso nginceng napa? Arah. Tapi intinya Musa kan salah juga. Terus menyangkut ahli Korea gitu. Ini juga ustaz juga napa? Manusia. Mergo wa amal jidaru fatana lulai main yati. Ya itu kan pondasi iku bangunan iku itu simpenane emas. Di ulama ini yatim ini. Mergo bapake bakal anak rumah napa? Son. Bapake iku son. Lah penduduk kono iku nak nganti bangunan iku rubuh otomatis mati nyingkap. Lah penduduk kono wong dolim-dolim, pomo konangan mati tetep diam. Mengenai asri lewat satu perkampungan istatama alha Pak Abau Ayudo Ifu lewat satu perkampungan yang punya tradisi buruk. Lah indikasi ini penduduk tradisi buruk adalah ini sebutnya mereka tidak mau ngwongke tamu. Ya. Jadi istilahnya apa? Ayudo Ifu mandi tidak mau namokno Musa. Artinya gak gelem menghormati Musa baik napa? Iya. Mulane Musa dendam. Buang punya penduduk itu kelibani kok orang. Baru dia dendam saiki duwe prestasi dari tembok terus naon jare lupa wong ora bener kabeh. Jadi sejarah berubah. Sakniki ngoten. Cara cerita wong saleh ana saleh akal, saleh Musa saleh akal. Santri iku ora bersin Cina gak ngerasa dosa. Mergo timbang Cina wah itu saleh nakal. Timbang Cina bodone lho. Oh. Nabi Musa ki ngoten. Satu penduduk sing Musa itu ngerti ora pati simpati. Dia iku kurang ajar gak gelem ngurmati dene berarti penduduk kurang ajar. Nah ngono pede prestasi dari lupa. Laut kita lah takut tak alim nabo. Ternyata Nabi Khidir di perhitungan kok. Wa masjidaru fakana luhulai meniyati. Terus gimana bapak itu wakana tahu kanjul lama duwe apa simpen dan wakana abu mana apa bapak itu. Berarti Nabi Musa itu salah. Akhirnya Nabi Musa ngakoni bahwa banyak ilmu yang beliau belum tahu. Dan ini juga ngotot kalau nanti tanggal di santri sana. Gus nak cara jenengan Gus Gusmi di motor yang panjang orang nakal-nakal. Itu kan cara fikih itu kan dua. Ada fikih yang kita ketahui, itu misalnya kau suka nyala orang elek, nak takut elek. Tapi di satu sisi fikih tetap wajibkan nahi mungkar. Lah nahi mungkar secara teknis, kau ora kenal sing lakon elem ngandari. Kau kok mau namuni anti sarkem, mungkar kau ora tahu. Ini cara berubah. Lho gitu. Ngadani barang mungkar kudu bersentuhan dengan mungkar. Oleh ngadani piye? Wong kenal wae. Merubah itu kan harus bersentuhan. Sebab itu dalam cerita-cerita kewalian selalu ono wali pondok cara saya. Itu wali preman. Mergo selalu ya itu tadi mulane sampean kudu syukur ditekbir ora alim ditekbir rapati kiai kudu syukur. Islam wis dadi. Lah muga Islam dadi kiai nang pondok tok kowe, Bos. Gara-gara mondok gagal rapati ngalim kan tetep ning pasar, ning bangunan, ning pabrik-pabrik. Ya akhirnya manfaatan. Ani ketok subhanaka la ilma illallah alam. Lho kiai kecewa lho santri nang ngalim. Tapi gara-gara santri sing alim-alim iki akhirnya Islam bertebaran di mana? Ning pabrik ono Islam. Ning gone kapal pesiar sing teng Kanada sing golek tunan ku kata santrine bapak iki. Wong nganti sakniki nak bakdo mriko wis wonten. Ya akhirnya ono salat ning kapal pesiar, ning kapal-kapal feri di kata Jumatan. Wong nganggur ra sukses akhir warna Islam di mana? Itu kan sesuatu yang tidak kita inginkan. Awalnya kepengen mulang santri kan pengen nganti ngalim.
Tapi pengiran diperhitung nang alim padha kabeh malah rebutan padha. Wes diperhitung karo dene lainnya rapat kiai padha. Wah, ini ditebar ning ndi lha iku para kala ilmalana ilmu alam. Tak ora marang pengiran. Akhirnya mesti perhitung. Sebab itu Islam tengah itu lewat pedagang. Mereka perhitungan ngoten. Umpama pertama masuk lewat wong Arab sing juga langsung fatwa. Iku frontal, perlawanan masyarakat apa? Frontal. Tapi karena hubungan dengan pembawa Islam hubungan dagang, hubungan kultural, itu tidak ada curiga karena hubungannya jelas urusan dagang. Tahu-tahu dimasukin apa? Islam. Iku bukti yang kita duga itu sering apa salah. Kasus Nabi Musa itu sering salah. Mereka ada Nabi Khidir yang diperhitungkan. Kemudian dari cara-cara itu ada ilmu syariat atau hakikat. Karena selalu ada perhitung. Dan ini nyata. Contoh paling nyata itu negara saudara. Saudara itu baik. Kita sepakat baik. Tapi misalnya ada orang di umur produktif. Misalnya ada orang umur produktif. Sering kamu kasih. Itu terus jadinya mental lembek. Manja. Gak mandiri. Kue rasa saudara yang medit. Saudara juga gak mandiri. Sebab itu dalam syariat yang hadis sahih Nabi ada orang kita 1 kali dikasih, 2 kali dikasih, 3 kali Nabi juga, karena orangnya sama. Saking juga Nabi sampai ngendikan la ayatiya ahadakum fa yahmilu khuzama hatobin fa yabi'u fisuk khairun lahu min ayat alannas. Uang koyo kuwe potongan koyo kuwe apik ning pas, apik ning alas golek kali, terus digendong, terus didol ning pas. Iku luwih apik timbang kowe jaluk-jaluk manusia. Iku bukti Nabi itu ya ngekei. Tapi ketiga mau cukup. Kok ngekei jalur tidak mendi. Jadi Nabi ya syariat ngekei ya dilakon. Syariat yang bervisi ya dilakon. Makanya dia mertua di bujuk sudah anggap baru di antara ilmu hakikat. Jadi nanti sering disentai kan terus gak manja. Akhirnya mandi. Nah tetap disentai tetap mandi. Nah itu yang angel. Mergo ki ngoten, sing nyetak ora krana ilmu hakikat ora tepat. Artinya ada berangkat dari perhitungan ijtihad. Kalau berangkat tumpuk ya itu akhirnya betul dene kan. Sing nyentak ora krana Islami, sing disetak ya tetep ora Islam. Amin. Iku sing tak kebal apa itu. Pakai peka. Sing repot gede iku. Makul tulan. Orang ucap ingsun lagu marek umat ilama kecuali perkara amartani kang usnetano panjenengan ingsun diiklan. Wa tema amartani wa ane abudu wa rabbi ya rabb. Anes dene kelakuan kudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah rabbi umpena ingsun marab bagong panjenengan sira kabeh. Kula mboten nate gadah syariat kecuali kudu wa rabbi ya rabb. Wa kuntu alaihim syahidan masjidi. Wa kuntu lan ana sapa ingsun ali ing atase umat syahidan nyekeni. Rokiban tegese nyekeni bahwa memantau, rokiban itu memantau amna kan nyegah sapa ingsun ing umat yang perkara ya kulo kang ucap umat. Tapi gene kumadum tufi. Selagine gak ana ingsun sing ing dalem umat. Kan wau kan Nabi Isa ditakoki pangeran, kok nganti umatem terus jadi musyrik nyembah kowe asal usule iki. Gusti wong kula nggih syariat standar-standar mawon ani kudu arabi napa warok. Bakum tu alaihim syahidam madum tu napa? Jadi Nabi Isa ya lu. Saya itu tidak tahu perkembangan mereka itu benar. Zaman kalau saya urip nggih, ketoke boten, tapi falam mata kaitan itu wonten musyrik. Lan kula boten roh perkembangan berikutnya mboten apa. Nabi Isa nakalan zaman bakum tu alaihim syahidam madum tu napa? Tapi falam mata kaitan itu antar roh Isa napa? Alaihi musyrik perkembangan kemudian sausé kula wafat. Niku menurutane jenengan. Piye karepe? Kalau usah Nabi Isa kebentel sak enake dhewe, pelang-pelang malah jawab ora karo-karuan. Aku lho iso ngontrak lak madunku napa? Piye? Seladine kula tesih nunggu. Lha musyrik itu kemudian sausé kula mati dadi Masjid ini pala mata petan ini pun tak antar rokiban apa? Alaihi, sausé kula pala mata petan ini. Monggo sumangsane mateni panjenengan ning ingsun. Petane dikece mateni panjenengan ning ingsun dirok lan angkat lan sama maring langit. Kunta ana panjenengan antawi panjenengan rokiban sing memantau alih ning atase umat. Ayo fakida dikece sing jogo amali maring amali. Nah, zaman kula urip asalah nggih kula kandhani. Nah kula pun
mati niku nggih. Nah niki nggih jenengan kunta antar rokiban apa? Niku menurutane jenengan wa anta ala kulli syai'in jadi ini wa urusane jenengan. Wa anta te panjenengan ala kulli syai'in ngatos saben perkara bisa hidup dadi ini. Itu ngono-ngono disebut pengiran nggih ta. Kaya Nabi Abu Nawas nak donga ora pengiran pirang bagian itu terus wong kacung aja. Ini waktu ilahi waktu berdoa apa? Jalan itu pandai. Kulon ora pantes jadi ahli suara. Waktu berdoa apa? Tapi wala aku ala narik. Nunggu neraka nggih boten tuh. Mergo ora kuat. Kados Nabi Isa nggih ngoten. Zaman kula oleh kula kandhani. Lah musyrik itu kan setelah saya meninggal mereka ada perkembangan jadi menurut tani jenengan. Kalau mata tadi itu antara kita apa? Alehim. Iya karena sih malah karu-karu. Wa antau te panjenengan ala kulise ini ada saben-saben perkara mingko lisane pengucap ingsun lagu maring umat wa qaulihim lan pengucap umat tidak disause ingsun wa lillah saliyane kabeh. Iku sayyidun nisani emtali untuk tedating mirsani arum untuk kerto Islam. Iki terus Nabi Isa ketokno nyetono ubudiah iki fakir intu azid gum fa innahum ubwa. Jinan tekto tak kertas-kertas jenengan. Iku ya kawulane jeneng. Wah, akhirnya mutung. Wah, akhirnya Nabi juga manusia. Rata-rata dia mutung. Nabi Rasulullah Nabi Muhammad itu gak. Nabi Muhammad memang yang terbaik. Jadi Nabi betul nanti. Lihat-lihat ini mutung dan. Mulane boten pati hebat teman-teman. Orang Idul Awalin malah itu mungkin mutung. Nabi Nuh. Ini ta'autu qaumi laila wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama ta'autuhum litafira lahum ja'alu asofiyahum bi adanihim wastalsabahum asaru wa takbaru wa akhirnya ya mutung Gusti kaum kula tak dakwai rina wengi falam yazidhum du'a'i illa firara metode isra dhewe nate metode jahar dhewe cuma ini a'lantu lahum asrartu lahum isra metode taklim model piye wae wis kula lakoni. Akhirnya tetap orang iman. Para kitabim al-fasanatin ila komisinan apa? Dakwah 950 tahun. Tetap orang iman. Akhirnya Nabi Nuh dimutung. Akhirnya mutung fatal. Iku Rabbila tazar alal ardi minal kafirin apa? Ya, nak nonton tak no. Wes mutung tuh udan. Iku elek Nabi Nuh langsung udan. Wes mutung tuh. Ya itu dekne duwe vonis nak dientuk mesti dia anak gendeng. Ini walaya itu ila fajirah. Intaka intadarhum yudillu ibadaka walaya itu ila fajirah. Nak jenengan isih mau gendho-gendho iku nyetapno kawulane jeneng. Ngomong kok dhe turunan mesti lahir dadi gendho. Walaya itu ila fajirah. Akhirnya dituruti mbek pengira, dimusnahno kabeh. Kecuali wong 80 sing iman. Sebab itu generasi pernah haji. Kalau bolak-balik cerita generasi manusia Adam, gak Adam. Sausen ini pun generasi kedua. Mulai istilah Quran dan surat Isra zurriyataman khamakna apa? Jadi kayak madun barang generasi mereka generasi barang entek itu. La kadar ala arti minal kafirin apa? Paham. Jadi akhirnya mutung. Nabi Isa akhirnya mutung. Intu azbihum fa innahu wa nak jinak jengkel sikpa wong kaula-kaula itu sebab itu sing dikon anut Nabi Muhammad bolak-balik matur anit tapi millata Ibrahim hanifa. Mergo Nabi Ibrahim paling simpatik. Ketika Nabi Ibrahim mengeluhkan kesesatan, Rabbi innahunna adlalna katsiran minan berhala-berhala itu menyesatkan manusia. Artinya sudah banyak kesesatannya. Wah semono Nabi Ibrahim sebut paman tabi'ani fa innahu min yang sing anut kula nggih pun karuan kelompokku. Tapi waman aso ni fa inna kal ghafurur rahim. Nak yang sing tetep duraka jenengan sepurane sing gede. Lah Nabi Muhammad lan Nabi Ibrahim mulane roh gendo-gendo ora langsung dipatutno. Mergo anut Nabi Ibrahim wa man aso ni fa inna kan apa? Ghafurur. Gendong menapa anut takbir nyelata Ibrahim napa? Gendong. Mergo Nabi Muhammad kon nganggo metode dakwah pinten? Nabi Ibrahim. Mulane ora ana ning sholawat kok kama sholeta ala no ala ikan. Lho bener ora kare aku lho. Lha tapi ya tetep ana ilmu sing aku ora ora madun. Ilmu bertahan dalam kesulitan. Sabar gede.
Lambe to, jadi pemimpin kok jabat itu kan gampang. Kalau jadi pemimpin kok Gus Dur Amin Rais itu gampang, duwike akeh jaringane. Tokoh-tokoh organisasi DPR juga gampang berjuang kalau fasilitas. Wih, tetap dihormati Mustafa, berjuang tanpa fasilitas. Malah nih ngomong kudu menghormati. Tetap kiai-kiai cilik punya ilmu yang tidak dimiliki mereka. Sistem pertahanannya. Kudu dihormati. Mereka hebat yang berguna fasilitas. Kita tambah fasilitas itu apa? Bisa bertahan hebat orang. Jadi akhirnya Nabi Isa yang muncul. Intu azibum Pak Innahum apa? Hebat. Nah Nabi Ibrahim boten wa man asori Pak Innakan apa? Ini terus Nabi niru. Ketika Jibril lapeng rusak ahli Mekah mergo ngusir Nabi Muhammad. Dari Nabi Muhammad ya, Allah masih kami, Pak Indahum layak. Ampun jenengan siksa, mereka salah, mereka salah tuh. Paham ya? Mereka gento, mereka salah. Sebab itu wali cerita-cerita wali songo senengan obat ngomong gento. Mereka dianggap terima salah. Ora dipasut ngono itu nandunang obat no kali Joko, paham ya? Jadi itu silsilah nganti ulama tadi. Gento. Itu mesti terus menghindari pasut. Mergo iku rasunane Nabi Muhammad, rasunane para wali, rasunane Nabi Ibrahim. Mergo gendho salah, mau salah napa? Nggih to. Umpama rai-rai kok santri sing saiki sinten mriki, iku ditekbir dalah duwe kiai, dalah dipondokno. Tapi cara ditekbir salah satu salah lingkungan ya raine ya mun menunggang. Lha nggih to. Wong raine wong sami mawon. Mirip-mirip sing jalan-jalan. Ya karena tidak salah itu terus jadi orang baik kan? Mereka salah itu jadi orang jelek. Artinya karena, lah ini kan karena tidak dendam dengan kebaikan. Sebab itu Allah buatan duka. Gento-gento ini tidak orang yang anti kebaikan atau melawan kebaikan. Karena mereka jadi gento hanya karena salah. Sebab itu Quran bermuni kafaru kita ini. Nak wong alim proses. Angger muni kafaru terus ditambahi wasab duan sabilillah. Karena banyak kafaru yang mau salah. Sengkoran mesti anti wis kafaru sodu. Wis gento nyariatno gento. Wis gento melawan kebenaran. Sebab itu anggar cerita kafaru atau gento mesti wasab duan sabilillah, wasab duan sabilillah. Itu diulang-ulang oleh Quran. Karena sekedar gento ini kadang rapati kriminal teman-teman mau salah gendong ya enggak tahu. Jadi ra ono gento jenis loro, gento salah atau gento politis. Lha iku sing angel. Gento di perhitungan. Lho niki kula wonten kisah nyata. Wonten seorang gento tobat, dhisik ketua wong nakal. Bareng tobat dadi anak buah dia. Iku mau kuat 2 tahun. Wis balik dadi wong nakal. Lha ditakoki alasane masuk akal. Lho aku dhisik ning preman ketua, buang tobat malah dadi anak buah dia. Iki komponan. Dia ini salah tuh, mari terus jadi komponan. Kecewa deh. Zaman betul nih ngegai nih terminal jadi ketua, anak gue ya. Barang tobat 2 tahun jadi suruhan kiai. Kecewa deh, boleh nih. Perhitungannya bisa aku ketua saya kenapa? Wah betul jadi ini uangnya. Tobatnya kenapa? Angin itu abis jalan mau. Lah anak Umar gendong nih mau salah kenapa? Jadi orang beda nih. Paham ya, gendo salah tuh, gendo nopo itu? Cara kejahatan intelektual ya, saya angel ibu. Paham ya? Pak Innahu ibadut. Monggo tak temene wong-wong ibaduka kawula panjenengan wa antau te panjenengan malikuhum dat sing nguasai mereka tata suraku tasar panjenengan ing dalem wong akeh patika lak tirodo. Mpun terserah jenengan kawula-kawulane jenengan tiyang ya mbak lak kae fatik tampun terserah jenengan lak tirodo aleka mboten enten sing lawan jeneng. Oh piye. Wala mutong. Wae paling enak ngene iku Nabi Muhammad nggih wa man asoli fa inna kana wa ghafurur rahim. Dadi nak di umat sing apik alhamdulillah sing elek muga-muga tobat. Qala Dawud wa in tafsir lamun nyepura panjenengan lagu maring ibadika liman amana min kanggo sing menfain tak fa innaka antal aziz. Monggo sak meneh panjenengan antal panjenengan wa aziz dadi menang iku dadi dadi menang ala ambi ngatasi keputusane awal hakim utawa dadi itu suri sing dalam kerajaane Allah. Bukan dalam makhluke Allah. Kala dawuh sapa apa hadza taiki yaumul qiyamah yaum yang fausa dibina situ iku yaum yang fausa dinane manfaat atau dibina indra prong sing bener di dunia ing dalem dunia kaisa apa sitku bener wong akeh
Ya ana ukuran sak temene dina kiamat ya mas ya. Ning dina kiamat itu dina sing wong jujur duwe piwales jujur. Kan dunya kan akeh. Anggo jujur tambah hancur lebur. Kiai tambah jujur, tambah rantak entuk. Nah ning akhirat mergo ning engko ning akhirat sing ya lumayan Pak Ustaz dikiran apa sih? Nah ning dunya kadang sitku malahan hancur. Nah ning akhirat iki ketara. Paling tentu kedua ngake janatun di pura-pura suarga tadri kamu maku minta dia balan hal pura-pura sungai kholiki dan biasa langgeng dan suarga abadan rodi yang ridani sopa Allah antum sanggeng ngake situ arti lan taat yang Allah warodu antum lan bodo ridha sopa angkan sanggeng Allah kita arti lan hajarin Allah jadi kalau kausul asyik utai mengkono-mengkono lebih suarga lan diridani Allah baik diridani Allah lal kausul asyik itu kebijakan sing asyik walan saulan ora manfaati al-kadibina fid dunya apa sing goreng dan dunya apa siku jujure wong akeh di dalam yaumil jaza. Jadi gelem jujur ngene mata iku ora ono gunane. Oh jujur ngene kelar-kelar waktu. Jenenge kinalayan pak nafsan imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Hari-hari sing layan pak nafsan napa imanuha lam takun amanat napa min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Lama yuk minat mangsan iman kepenganggin dari yatil azab. Imane selamat dinane mergo ning akhirat. Lillahi tetep di Allah mulku samawati te kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Khoza inul matori tegese pira-pira khazanah ikan lan nabat lan tanduran waris lan rezeki wiri dalam saliyane kabeh. Wa malan perkara fihin naka ing dalam langit lan bumi. Utia den tekano utawa atan nekano apa Quran bima kelawan dawuh ma. Mai cara nakku kan diwiri akeh. Ma itu barang. Lan iki Quran nak manani ma itu barang. Padahal ning donya isine ora barang tok termasuk manusa. Iya. Kan kok ngendikan wa mafihin. Padahal ning donya ora sekedar barang, ana man. Mergo tahriban karena menangno diwiri akil maring sing ora diakal. Kok sing ora diakal luwe akeh. Dadi lillahi mulku samawati wal ardi napa wa ma itu ghairul akil. Tapi sing lebokno sing akeh. Wa ta'ala kuwi sing saben-saben perkara iku direndhaken kuwasa. Wa min dulan itu setengah tangking qadir. Kuwasa isabatu sotik utawa ganjar wong sing bener wa ta'dzibul kadzib lan nyiksa wong sing goro. Wa qasalan nertentokno pak laku akal. Wa qasalan nertentokno pak laku akal ya tau ing dadi Allah. Wale saniki ora tekan tapi rungono. Iki ilmu filsafat. Rungono lho jebol nati, mari gak karu-karuan. Nggih kadang ilmu ngoten dari kanjeng Nabi ngeten. Ilmu iku kudu ana sing rungono tapi aja lebokno napa? Artine iki lho. Sampe maca iki Imam Jalalain ngendikan wa qasalan nertentokno pak laku akal. Nertokno gak tau ing zati Allah. Pale ta mongko ora ana sapa Allah alih ngatasi zatihi biqadirin kelandat sing kuwasa. Maksudnya ini kan Imam Jalalain juga grogi sama teori-teori filsafat. Allah sendiri dengan zatnya itu kayak apa? Makanya cara yang nakal ngoten. Allah itu poso gawe anak. Terus kemudian ana ilmu kalam, waktu lama sebutin sini, waktu lama wujudin anit di samibi, tapi sing kaitane kudroh niku hanya ta'alluq ambek barang mungkin. Nggih. Kalian malah di sini nanti ngaji beneling bil mungkinati ya hanya dengan barang-barang mungkin ta'allaqat qudratuhu ta'alluqi Allah qudrah. Jadi misalnya ngaten ya apa iku kuwasa jadi pancen setan pinter apa iku kuwasa nglebokno unta ning gone lubang jarum yo maka tidak sih, jurat bos, sana banyak pangeran. Kau ada hebat, orang itu spektakuler. Kue muni kuasa barang muka. Lagi ni bentuk jarum muniku, untuk muniku, orang arah itu apa? Merdu. Ya setan pinter ngoten. Mulanya tegene cita-cita kita. Setan niku kan picat kita, dajal. Paham betul? Cita-cita kita setan nak picat lah. Beripate perlu dari diculak Nabi Idris. Lengke Quran lah bayang nonton hatta ya isal jamalu disambil iya wong sing gento-gento itu ora bakal mlebu swarga ngenteni nek ana unta kok sampe bulubang setan ku pinter wong Islam kan paling seneng darani Allah kuasa kan paling seneng lho setan pinter pas Nabi Idris jahit Nabi Idris kan kenale tukang jahit jahit iki jarum dibedheki terus dari pangeran hebat, dia hebat. Dia kuasa apa? Iya kuasa apa? Moga jarum dileboni unta iso. Dan Nabi Idris kan mantau. Mergo takokane tak ambil terus diculak.
Mulai terus dajal itu piket sih, kita itu diculek gitu. Nabi itu. Mulai Quran lah nyontok ya kata jal-jamal itu disambil. Ya ini berarti eling-eling. Allah tak kudroy Allah itu rata aluk ambek barang sing muhal. Tak aluk kudroy itu mau ambek barang sing mungkin. Bang, jadi kayak itu Allah mbok tuntut. Allah iso ora gantekno kok awane mbek wong liya. Ora iso kan karena zate Allah wajibul wujud. Yang harus dia gitu, secara ilmu wajibul. Makanya enggak tergantikan. Nah misalnya takokan apa wae iso menghibahkan kerajaane utawa ngekekno kekuasaane ning Isa dadi pangeran itu tetep ra iso. Mergo kepangeranane Allah wis barang wajib. Ora iso di-cancel atau dikekno wong liya. Iya, paham iki jenenge waqt salatu. Dadi gak iso keawane Allah dikekno Isa, iku ora iso. Mergo Allah zat wajibul wujud sementara Isa piye barang hadis. Global ini kan bedok wakot sol aku datahu fale saale habiko indir. Artinya zate Allah wis ra iso drotak. Lah kan Allah cerita mergo pikirane tiyang-tiyang Kristen kan wonten Kristen Trinitas, wonten Kristen sing Allah dianggap menyatu ning awake sinten Isa. Iku tetep ra iso mergo Allah qadim azali wajibul wujud Isa piye hadis. Paham ya? Dong. Ini jenis wakaf sol aklu datahu fale ta'aleha napa?